pero él se va a mover. A menos que tiene una enfermedad, no sé cómo se llama, pero lo voy a poner en el título para que busquen, para que sepan. Y para que llegue el video a una vecina que sepa, que me ayude, porque no sé lo que le pasa a mi Loki. Totalmente, desde que lo que tiene, ¿cómo se llama? Llama epilepsia, así dijo el doctor. Bueno, eso también tiene, pero busqué eso y por mí lo que hace como que sobra algo a dolerlo en todo. No, me pone. Cuando se pasó en un tiempo que se estaba totalmente como que la cara, algo algo en el cuellito, como que algo tenía ahí, pero empezó con doler ataque, todo eso. Pues realmente increíble el ataque. Yo me asusté bien feo, la neta. No sabía qué hacer el primer día. Yo lo único que hice fue totalmente fue llamar a mi familia, porque yo aquí estaba totalmente sola con el Loki. Y yo lo único que yo hice fue totalmente fue llorar. Pero cuando le pasó el ataque a mi Loki, ahí empezó a ponerte con el cuello torcido, con la pata levantada. Y eso lo tengo acá. Lo voy a poner acá. Para que vean que no es ni mentira ni nada. Y yo en ese momento me asusté bien feo. Yo le llamé a mi primo sobrino, todo eso me dijo sobre que alguna cosita que lo que cené totalmente. Y pues yo le dije, yo le lavé mi Loki y le mandé a mi mamá el video sobre lo que estaba con la pata levantarlo y con el cuello para un cortarlo. Y mi mamá me dijo sobre que tampoco no sabía lo que tenía. Y cuando empezó otra vez a doler el ataque, aquí estaba un bebé. Y a mí cuando le dio el ataque, mi mamá se puso bien mal. Yo también sé bien mal. Porque totalmente él no es como así, como que no sé. Pero yo busqué sobre qué, porque me enloquecí. Como que suena algo, pero se llamaba
en serio. Pero yo aún no sé cómo sé, como que bien, no sé. Pero la neta yo me siento bien peor. Obviamente ya el segundo. Eh, bueno, eh, en la noche mi papá se loca con el auto, todo eso. Y otro le dio el ataque, se dio el ataque, se peleó con Pichi. Y mi papá como que se estuvo bien feo. Él también estaba llorando en tu cuarto. Y pues le llevaron al doctor, todo eso. Y el doctor me dijo como que tenía epilepsia o ataque, no sé. Pero bueno, pues le estamos dando una, una pastilla para que le pueda el ataque, todo eso. Pero mira. Pero acá me lo pone en el video. Soy cuando me enloqueció con el cuello totalmente de acotarlo, la pata también, la pata de delante estaba levantando, estaba como ay, la chaval. El doctor dijo que tenía que llevarle a un totalmente seguro para que le vea como su cabecita, no, totalmente. Pero lo olvidaron algo que le veo que lleva a un hospital para que le vea su, su cabeza, para que vea que tiene totalmente. Porque lo que yo busqué en TikTok es que me salió que tenía dos de... Ay, de... de algo, de algo que... Pero ya está enfermo. Yo busqué como se llama tratamiento sobre totalmente estas todo. Y me salió vacuna, totalmente vacuna. Y eso es lo que se pone. Bueno, para mí como que es aquí. Lo que me le ponen abajito, voy a poner el título y lo que tiene mi logo. Para que vea la doctora. Mira. No, no está así. Totalmente está temblando.
cuando todo mi cuerpo está como temblando porque hasta mi pie también está, ¿cómo se llama? Está como piel, todo mi cuerpo como defensa, como que no sé. Ahí está que suena. Pero viendo cómo ha movido las patitas de adelante. Hasta a mí ya me duele. Ay, eso no me duele ya. Ay, mi piernita. Está como pielitas. Ay. Ya está despierto ya. Pero vieron todo lo que yo lo que por favor. Ayúdame a que ese velo se haga bien viral para que vea una totalmente enfermera de pelito, de animalito. Por favor, ayúdame para que vea que tiene mi logo. Y acá abajo voy a poner lo que enfermera tiene mi logo. Ayúdame, perfecto.